Ngwi pyaw kabu gara chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu ndai lam kaba a hkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai law, ya ahkying aten hta ma de seng ai mungga htawn tsun nga ahkying aten re, yawng hkra mu, kashu kasha myit su ai ningbaw ningna lu la u ga. Rai yang gaw, ja chyum ga langai hpe hti na nngai. 1 Korinhtu laika daw kaba 16 daw kaji 14, nanhte hta na yawng mayawng hte gaw tsawra ai myit hte byin malit ga law. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe shi tsawra ai majaw sha shingtai hpe jaw kau ai. Dai gaw anhte hpe tsawra ai lam rai nga ai. Ya dai ni anhte gaw kanu kawa hpe tsawra ai, kashu kasha hpe tsawra ai, tinang a manaw manang ni hpe tsawra ai, ndai gaw grai kaja lam rai nga ai. Ya dai ni gaw kanu kawa hpe mung n lu tsawra ai, kashu kasha hpe n lu tsawra ai, manaw manang hpe n lu tsawra ai nga yang gaw, kamat lila sha re. Ba hta daw ba hta saga hte akyu mi chye hpyi yang hpyi u ga, ga laga ga hte mi akyu chye hpyi yang hpyi u ga, alaga sha re, da, dai majaw tsawra myit n rawng yang kamat lila sha re. Dai ni gaw anhte shangai shaprat ai kashu kasha ni hpe, salu salat hte shangai kashu kasha ni hpe tsawra myit hte bawm maka na grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw shi anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de jaw kau ai, anhte hpe hkye hkrang la ai. Dai majaw Karai Kasang gaw tsawra myit re ngu na anhte ni tsun chye nga ga ai re. Dai ni anhte kamsham ai shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang a hkumhkrang hte bung ai hku na shi hpan da re. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang a hkumhkrang hte bung ai shinggyim masha ni re majaw, Karai Kasang a tsawra myit hte sha anhte asak hkrung ai ni re. Dai ni anhte shinggyim masha ni, Karai Kasang hpan nun da ai nsa, oxygen anhte n lu sa yang, anhte asak n mai hkrung ai zawn, Karai Kasang a tsawra myit n lawm yang, dai ni anhte asak n lu hkrung ai re. Dai zawn sha, dai ni anhte salu salat asai tum sai pa de shangai tawn da ai kashu kasha ni mung, kanu kawa a tsawra myit n lawm ai shanhte prat asak n lu hkrung ai, n mai hkrung ai. Dai majaw, tinang shangai shaprat da ai kashu kasha ni hpe kanu kawa tai nga ai ni gaw, tsawra myit hpring hpring hte kashu kasha ni hpe bawm maka na, tsawra myit hte lam woi na, myit galu kaba hte kasha ni hpe bawm maka na gaw, grai ahkyak nga ai re. Kashu kasha ni gaw kanu kawa kaw na tsawra myit lu la yang, shanhte grai pyaw ai, grai kabu ai, grai hkum tsup ai. Ya kanu kawa n kaw mi, ja gumhpraw law law lu ai dai majaw, kashu kasha ni hpe nta wa kabai dun da, mawdaw mari dun da ya, ja gumhpraw ra n rawng hkra galaw dun da ya, jawng de ra mara bang dun da ya, shanhte hpakan hkan ai bungli galaw hkawm, maigan hkan ai gumhpraw tam hkawm mat wa, kashu kasha ni hpa baw byin a ta, kanu kawa tsawra myit hpe marin ai. Nanhte ja gumhpraw law law jaw dun da de sha, kashu kasha ni a prat hta n lung lau ai. Nanhte tsawra myit n lawm yang, kashu kasha ni gara hku mung masha kaja n tai wa. Dai majaw ya mungkan hta hten za nga ai, kani ya ya, ya hpyen ya ya, tsa ya ya, hpaida ya ya, hpa tse hpa kawng, lam makau du ai kashu kasha ni shingdu labau hkaja yu shaloi gaw, kanu kawa ni lam atsawm madun ai, kanu kawa tsawra myit n lu la ai ni re hpe mu lu ai. Hka kanu kawa hte pyaw pyaw n woi nga ai ma gaw, nta kaw n pyaw ai ma gaw, shinggan de pyaw wa, manaw manang law law hte kanawn hkawm ai. Kaning re manaw manang zai mazut ai hte kanawn wa shaloi gaw, shanhte lu su bu, damya, lagut jabu, lam makau na masha byin wa. Rai timung, kanu kawa hte atsawm sha chye nga ai ma, kanu kawa mung tsawmra mi myit galu kaba hte ma ni hpe tsawra myit hte je bau maka ai kanu kawa gaw, kashu kasha myit su lu ai. Kanu kawa hte pyaw jang shinggan de n pyaw ai, kanu kawa hte sha nga ai. Dai majaw, num la ai, la la wa ai ahkying aten hta tim myi man n law ai, sumsawt prat hta tim myi man n law ai, masha wa kasha hpe chye tsawra ai, hkuchin chye sa myit rawng wa, kanu kawa tsawra myit n lu ai ama gaw, tsawra myit n nga ai majaw, myi man n law ai, manu shadan na lam n chye ai. Dai majaw, kanu kashu kasha ni hpe tsawra myit hte bau maka na, makawp maga na gaw, kanu kawa ni prat hta grai ahkyak ai. Tsawra myit ngu gaw mungkan ntsa hta hpa hte mung manu dawdan n lu ai, dagu pa wa kaba dik ai lam rai nga. Dai majaw, dai ni kashu kasha ni hpe tsawra myit hte dai ni bau maka ga ngu na, hpaji jaw mayu ai re. Ya dai ni tinang kashu kasha ni hpe lam n dam hkra, kashu kasha ni hpe dai ni anhte lam woi ra ai. Tinang kan kaw rawng ai gaw, num kasha mi rai n rai ga, ra kasha mi rai n rai ga, Karai Kasang jaw ai kumhpaw kumhpa re ai majaw, chyeju dum u, chyeju shakawn u, Karai Kasang hte shi ai nna jaw kaja lam de madun u, grai ahkyak ai. Ya Egutu mung hta Israela amyu masha ni grai galu kaba wa, masha grai law htam wa ai shaloi, Hparau hkawhkam wa gaw grai myit htum wa, ndai ni masha grai law yang, lani mi shanhte hpe bai nhtang sat nna shanhte grai hkrit ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni, num kasha ni yawng gaw shangai u ga, la kasha ni shangai yang, sat kau na hku, amying htuk dat ai. Shaloi Mawshe a kanu gaw kan kaw gun ai ahkying aten hta, num kasha rai u ga, nga nna shi akyu hpyi yang hpyi na re. Rai timung, shangai wa ahkying aten hta la kasha rai taw ai. Rai yang, shi chye hku na, nang hpe gaw ngai nan sat kau de ga, nga na shi myit ai. Aw, Karai Kasang jaw tawn da ai, laklai ai mauhpa chyeju rai sai. Shi lata hta tawn da yang gaw, sat kau hkrum na re nga majaw, shi akyu hpyi ap ai Karai Kasang gaw, dan na jaw kaja ai lam hku nna, shi dawdan dat ai shaloi, hkawhkam wang hta nga kaba wa ai, hkawhkam ni hte shat rau sha lu, hkawhkam hte shaga lu ai, grai pyaw let nga wa, hpang jahtum hta Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa ai, ningbaw ningla byin wa ai. Dai ni anhte kanu kawa tai nga ai ni mung, Mawshe a kanu zawn nna, tinang a kashu kasha ni hpe lam n dam ai, lam jaw ai hku nna, atsawm sha chye woi awn ai kanu kawa, lam atsawm sha chye madun ai kanu kawa tai na grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu re, ngu nna tinang a kashu kasha ni hpe anhte akyu hpyi ya ra ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 16 daw kaji 24 hta, ya du hkra nye a mying hta ga nna, nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai, nanhte a kabu gara ai hpring tup wa hkra lu la na matu, hpyi nga mu. Dai ni Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi u da, hpyi ai hte maren Karai Kasang gaw lu la na re, nga na tsun ai. Dai ni tinang kashu kasha ni matu tinang kanu kawa tai nga ni akyu hpyi ra ai. Tinang kashu kasha shawng lam hta Karai Kasang shaman chyeju hkam la lu na matu, jawng lung ai ten hta myi man pa na matu, laika byin na matu, ningtawn na matu, sara sarama ni, manaw manang ni grai tsawra ai kashu kasha byin na matu, tinang kashu kasha ni dinghku de wa ahkying aten hta kanam kaja lu na matu, kahkri kaja lu na matu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lu na matu, ya kaw na akyu hpyi ra ai. Ya kaw na akyu hpyi lam gaw, anhte a asak hkrun lam hta hpa n hkrat ai lam re. Ya akyu hpyi lagawn yang, tinang a kasha ya hpyen hpyen, ya hpyen lu ai hpang, ka ni lu ai hpang e, aw, hpa ze hpa gawng byin ai hpang e, jai sha n mai, lam makau kaw du ai shaloi hte, hpung up sara ni gaw akyu hpyi shangun, sara ni gaw akyu hpyi shangun yang, grai hpang hkrat mat sai. Shi bai galai shai wa na matu, aten grai na jaw ra masai. Dai majaw, tinang a kashu kasha ni hten za ai hpang e she akyu hpyi na hta, tinang a kashu kasha ni lam n dam shi yang, kani nam hpan n lu sha shi yang, tsa e n lu sha shi yang, akyu hpyi ai gaw kaja dik ai lam re. Ya kalang lang n kawm mi, tinang kashu kasha ni kaja wa na matu, akyu hpyi ai, grai na sai, shata lahkawng masum lam hpyi wa, tinang kashu kasha ni gaw grau sawng wan ai jang, kyu n kam hpyi ai, hkring mat ai, dai hku n mai galaw ai. Ya, Yawshu gaw, Israela amyu masha ni Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta, ya ndai Yerihko muklung kaba gaw shanhte hpe hpyen ai ni nga, shaloi shanhte hpe gasat na matu Karai Kasang hpaji myan jaw ai. Ndai Yerihko muklung hpe e, 7 myit kalang mi kayin u, 7 ya kayin u, 7 hta 7 lang kayin u, langai ya gyin, lahkawng ya gyin, masum ya gyin, mali ya gyin, manga ya gyin, kru ya gyin, 7 ya hta 7 lang kayin ai. Shaloi Yerihko mare mahkra tsang ayen mat ai. Ya dai ni anhte ni hpe she sa kayin shangun yu le. Dai ni mi kayin, jan ja la lu, lagaw lahpaw hpaw ma sai law, aka ka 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 le, ndit e su wa labawp, mahkra manat anat nga sai law, masam nat la anat nga sai law, nga na rai nga, lahkawng ya gyin, masum ya gyin jang, yi, masum ya gyin timung, wutawng langai mi ru hkrat wa mu, wutawng hkumpa langai mi galaw mat wa mu, n kam sai nga na she n hkring mat na rai timung, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang a magam gun wa ga madat ai majaw kayin ai, ga n law ai, 7 ya hta 7 lang gyin ai shaloi, Yerihko bunghkung tsang ayen mat wa ai. Shanhte gumlau hpyen ni hpe apyaw sha hpa pyi n galaw ra, Karai Kasang dang na ahkaw ahkang jaw ya ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mu, kyu hpyi lam hta n mai chyin ai, tingnyang hpyi ra ai, kalang sha ni galoi mung hpyi ra ai. Dai majaw, dai ni tinang kashu kasha ni matu galoi mung yup wa rawt wa akyu hpyi ya ga, shaman ya ga, ndai gaw kanu kawa ni a galaw ra magam lit kaba re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, tinang kashu kasha ni hpe tsawra myit hte bau maka ga, tsawra myit law law jaw ga, kanu kawa hte pyaw chye ai kasha, Karai Kasang a man hta myi man pa ai kasha lu la na matu, dai ni anhte Karai Kasang a man hta akyu hpyi ga, Mawshe a kanu zawn e na, lam n dam ai kashu kasha ni hpe jaw kaja hku na dawdan chye ai ni tai sa wa ga law, ngu nna lu la ahkying aten hta grai mungga kadun mi hte n-gun jaw re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna san na, 1, 1, 4, 5, 6 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.